Mreḥba yes-wen, aytmaten, a taysetmatin, a leḥbab i d-iṭṭafaren tidwilin-agi-nneɣ, azul fell-awen. Di tedwilt iɛeddan, hedreɣ-d, yeɛni, deg wayen i d-yenna wawal n Ṛebbi, yenna-d belli Abram ur icawer ara Ṛebbi, yeɛni ur isteqsa ara Sidi Ṛebbi, f lǧal n laẓ yellan deg tmurt, iruḥ ires ar tmurt n Maṣer. Awal-agi-nni ires, iṣubb ar tmurt n Maṣer, yesɛa daɣen ayen amek i s-qqaren lqima tameqqrant. Am akken, yeɛni, awal aneṣli i d-irsen dagini, d awal yeɣli ɣer tmurt n Maṣer. Aɣelluy, imi ara nṭil, yeɛni, daymen ur yelli ara d ayen yesɛan lqima yelhan. Daymen d ayen lqima-ines, awal uɣelluy d ayen ixesren. Imi as-tiniḍ yiwen yeɣli-d f tneqlet, yeɣli-d f tzemmurt. Safi, illa wayen i t-ixuṣṣen f tneqlet-nni, yeḥnucceg, yezreq, yeɣli-d ar lqaɛa. Dagi, yezmer lmeɛna, u lmeɛna tis snat, daɣen, mi ara s-tiniḍ yesseɣli leqder. Imi tesseɣliḍ leqder ɣef yiwen, mačči d ayen yelhan akk, akk, ya. Ihi, Abram yeɣli ɣer tmurt n Maṣer. Yella, s lmeɛna-nni-ines mačči d aɣelluy i yeɣli, lameɛna d lmeɛna umeslay, yeɛni, isseɣli iman-is, issenqes deg lqima-ines i wakken imi iruḥ ar tmurt n Maṣer. Ur neẓra d acu i yeḍran dinna, belli Imaṣriyen imi d-walan tameṭṭut n Abram, Sarai, taggara ad tuɣal d Sara, ad s-ibeddel Sidi Ṛebbi isem, Sarai, mazal-itt tura, walan-tt-id d tameṭṭut yesɛan zzin, ihi, fkan, yewwi-tt Ferɛun, yerra-tt daɣen takna gar takniwin. Lameɛna Sidi Ṛebbi iger-d afus-is i wakken sser n Sarai yiwen ur t-yettnal, yiwen ur t-yesseɣlay. Ihi, yeqqel-d Abram, yeffeɣ-d deg tmurt n Maṣer, yeffeɣ-d, yefka-yas-d Sidi Ṛebbi daɣen dinna, s ufus n Ferɛun, yefka-yas-d cci d ameqqran. Ffɣen-d netta, Sarai akked gma-s Luṭ, yedda-d d yid-sen. Ass-agi-ni bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ cwiṭuḥ ɣef Luṭ. Luṭ-agi-ni d mmi-s n gma-s n Abram. Di tedwilin iɛeddan, nniɣ-d belli asmi d-ffɣen di tmurt n Haran, d lɛali wid yellan d ijdiden ɣer tedwilt-agi n uẓrin, tidwilin nniḍen, ad d-smektiɣ cwiṭuḥ belli Haran deg tmurt nnig n Surya, rrif n tmurt n Ṭṭurk. Izmer lḥal, Iṭurkiyen ass-agi-ni qqaren belli Haran deg tmurt-nsen i tella. Acuɣer? Xaṭerc Abram syin i d-iffeɣ, ttzuxxun jeddi-tneɣ, baba-tneɣ Abraham, Sidna Abraham yeffeɣ-d deg tmurt-nsen, ɣef yella cwiṭ n zzux. Ulac fell-as. Ihi, Sidi Ṛebbi ifka-yas-d cci i Abram, issufeɣ-it-id deg Maṣer. Lameɛna, imi d-iffeɣ, uqbel ad iruḥ ar Maṣer, imi d-iffeɣ deg tmurt n Haran, yedda-d gma-s-agi, mmi-s n gma-s Luṭ. Sidi Ṛebbi ur s-d-iɣri ara i Luṭ i wakken-nni ad iddu d Abram, meɛna yedda-d yid-s. Asmi ruḥen, asmi d-iruḥ Abram ar winna ar Maṣer, dinna daɣen yedda Luṭ. Makken, yeɛni, Luṭ-agi tura, ccɣel, yeɛni, ccɣel n taɛkumt ɣef Abram. Anda i iruḥ Abram, yedda yid-s. Ulac fell-as, ulac fell-as, xaṭerc d mmi-s n gma-s, tagmat telha, tagmat d ayen yessaɛez Sidi Ṛebbi, xaṭerc imi awal gma-k deg wawal n Ṛebbi, mačči kan d gma-k, mmi-s n baba-k akked yemma-k, lameɛna gma-k d liqrib-ik. Ihi, Sidi Ṛebbi, yeɛni, yesteḥṛes fell-aneɣ i wakken-nni ad nesɛu lemḥanna ɣef win i ɣ-iqerben. Ma yella amdan nniḍen i ɣ-iqerben, yeɛni, ad nelhu d yid-s s wayen yelhan, d acu ara d-nini ihi i win i ɣ-iqerben seg idammen-nneɣ? Imi d-qqlen ar tmurt, ffɣen deg tmurt n Maṣer, qqlen-d ar tmurt n Kenɛan, tamurt n Falesṭin, yella-d cwiṭ umčučaw, umqellaɛ gar Abram akked Luṭ. Gar-asen, yeɛni, mačči d ccwal, mačči d, lameɛna awal n Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli Abram akked Luṭ sɛan tiqeḍɛiyin timeqqranin, sɛan lmal aṭas. U yenna-yaɣ-d daɣen Sidi Ṛebbi belli deg tmurt-nni n Kenɛan, seld tama n wadda n tmurt, Negeb, yeɛni ar tama n wadda, le sud, d tamurt ur tesɛi ara aṭas, yeɛni, n yigran i tkessawt. D tamurt teččur d adɣaɣ, d tamurt yeqquren cwiṭ. Rnu-yas nutni sɛan tiqeḍɛiwin timeqqranin. Rnu daɣen awal n Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli deg tmurt-nni zedɣen Ikenɛaniyen. Ihi, am akken ad nini tamurt txuṣ, tuget n lmal, ṣafi, ilaq, yekker-d cwiṭ n ccwal gar imeksawen lmal-agi. Imeksawen n tqeḍɛit n Luṭ akked imeksawen n tqeḍɛit n Abram, yella-d gar-asen ccwal. Yella-d gar-asen umqellaɛ. Ihi, Abram d argaz, yeɛni, lehna, yenna-yas i mmi-s n gma-s, yenna-yas: "Ihi a wlidi, tura," yenna-yas, "kečč aql-aɣ d aytmaten, ur ilaq ara ad nemqellaɛ, ur ilaq ara ad nennaɣ. Tamurt wessiɛet," yenna-yas, "ṭil ar tama, truḥ ar tama tayeffust, nekki ad ruḥeɣ ar tama tazelmaḍt." Yenna-yas: "Ma yella truḥeḍ keččini ar tama tazelmaḍt, nekk ad ruḥeɣ ar tama tayeffust." Yeɛni, lǧiha tama tazelmaḍt d tama tayeffust, d tama ufella n tmurt n Falesṭin, alamma d tama n wadda. Yeɛni, imi ara nṭil deg lxariṭa, la carte géographie, ad nwali belli tamurt-agi n Falesṭin tusa-d sufella alamma d akessar, rrif ubḥer agrakal, la Méditerranée. Ihi, yenna-yas, kečč ma truḥeḍ d asawen, nekk ad ruḥeɣ d akessar. Ma yella truḥeḍ d akessar, nekk ad rreɣ d asawen. D tamurt swaswa i s-iweɛɛed Sidi Ṛebbi i Abram. Meɛna Luṭ ur iṭṭal ara ar tama tazelmaḍt neɣ ar tama tayeffust, yeṭṭal akka ar zdat-s, ar yiwet luḍa rrif n tmurt n Lurdun. Luḍa-agi rrif n tmurt n Lurdun d luḍa yelhan mliḥ. Llan deg-s iḥemmamen. Awal n Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli d amkan icuban lǧennet, d amkan icuban tamurt n Maṣer. Lameɛna, imi ara nṭil ar tmurt n Maṣer, imi ara nṭil ar tmurt n lǧennet, tamenzut tamurt n lǧennet, tamurt anda i yeɣli Adem d Ḥewwa. Ɣlin dinna, denben, yessufeɣ-iten-id Sidi Ṛebbi. U Sidi Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli wid yumnen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mačči ɣer lǧennet ɣer ara ruḥen, lameɛna ad ruḥen ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. Le royaume de Dieu. Ihi nekni s yumnen, s wid yumnen s Sidi Ṛebbi, s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur nettaɣal ara ar wanda i yeɣli Adem d Ḥewwa. Maca ar umkan-nni, Sidi Ṛebbi ihegga-yaɣ-d amkan ɛlayen nnig lǧennet. Luṭ asmi iwala, yeṭṭal, iwala iḥemmamen, iwala aman lhan u kullec, d win yeɛni i t-id-iwten ɣer wallen. Luṭ yesɛa, yeɛni, temɣer uɛebbuḍ. Yesɛa ṭṭmeɛ d ameqqran. Ihi, ur iruḥ ara d asawen, ur iruḥ ara d akessar, yeǧǧa lweɛd n Sidi Ṛebbi, yeffeɣ i lweɛd-nni, iruḥ ar wanda ur ilaq ara. Deg uzaɣar-agi-nni, anda i d-ires seg wawal n Ṛebbi, yella uzaɣar, llan deg-s iḥemmamen. Meɛna daɣen Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, d tamurt-nni n Sudum akked Gumura. Tamurt-agi n Sudum akked Gumura, imezdaɣ-ines d imcumen imeqqranen, imeqqranen. Sidi Ṛebbi, asmi ar taggara daɣen, yenna-yas i win atan Abram, yenna-yas: "Weɛdeɣ-ak tamurt-agi-nni," yenna-yas, "lameɛna, atan yeɛni, tamurt n Sudum-agi d Gumura, mazal ur d-lḥiqen ara, yeɛni, timcumt-nsen qrib ad taweḍ ar igenni." d tedwilin i d-iteddun, ad nwali deg yiwet n tedwilin-agi-nni, ad nwali amek tamurt-agi n Sudum d Gumura i yellan d imcumen. Akken, yeɛni tamurt yella deg-s lɛib d ameqqran, d ameqqran. Lḥaṣun, Luṭ yettu neɣ yeǧǧa ar deffir ayen, yeɛni, i d-iweɛɛed Sidi Ṛebbi, mačči netta imi t-id-iweɛɛed lameɛna i Abram, meɛna d mmi-s n gma-s, ihi yettili deg lweɛd-nni n Sidi Ṛebbi. Lameɛna, Luṭ yeǧǧa lweɛd-nni n Sidi Ṛebbi, yeḍfer ayen i d-iwten allen-is, yeḍfer ayen ara s-iččaren aɛebbuḍ-is. Ihi, iruḥ, yextar tuffɣa n ubrid n Sidi Ṛebbi, yeḍfer abrid n ddunit. Imi ara nṭil d acu i d-iḍran, ɛeddan iseggasen, ur neẓri ara, ur ɣ-d-yenni ara wawal Ṛebbi, ur ɣ-d-yenni ara acḥal, lameɛna ɛeddan kra iseggasen, tamenzut tekker-d lgira di tmurt-nni. Kra igelliden mqabalen igelliden nnayeḍnin, msenɣan, mḍebbaɛen, muwaten. Lḥaṣun, zzman zik, asmi ticki agellid yeɣleb agellid nnayeḍnin, d acu xeddmen? Ttawin lɣaci-nni, am yergazen, am lxalat, am arrac, am teqcicin, am yemɣaren, am temɣarin, ttawin-ten ar wanda nnayeḍnin, c'est la déportation. Tthajaren tamurt, xaṭerc yeḥkem fell-asen win i iɣelben akken. Ihi, yeḍra-d daɣen d Luṭ ayagi-nni. Tamenzut, ihi, imi iruḥ ar dinna, teḍra-d lgirra, yettwaɣleb ugellid anda i yezdeɣ tmurt-agi-nni n Sudum akked Gumur, anda i yezdeɣ dinna Luṭ, ttwaɣelben, ihi agellid-nni ten-iɣelben akken, yewwi merra irgazen akked lxalat. Yewwi-ten, iruḥ ssinna. Yeɛni dagi tamenzut, yeɛni mi ara nṭil d acu, Sidi Ṛebbi, yeɛni, win ur nteddu ara deg ubrid-is, win iffɣen deg ubrid-is, yeɛni ittruḥ ar wayen yuɛren, ar wayen ur s-d-nettak ara sslam, ar wayen ur s-d-nettak ara laman. Lameɛna win yellan ddaw tecḍaḍt n Sidi Ṛebbi, d win yezgan, yeɛni, deg leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Ayen yebɣun yeḍru-d, ayen yebɣun yeḍru-d, Sidi Ṛebbi ittili d yid-s. Ihi, aytmaten, a taysetmatin, tikkelt nniḍen, imi ara nkemmel deg ubrid-agi, deg umecwar-agi-nni n laṣel n ddunit, ad d-hedreɣ tikkelt nniḍen amek Abram i d-isellek mmi-s n gma-s, d acu daɣen i s-iweɛɛed Sidi Ṛebbi i Abram. D acu ad d-nini fell-aneɣ nekni? Fell-aneɣ nekni, aytmaten, a taysetmatin, ilaq ad nṭil lewɛud n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ass-agi-ni ur ɣ-d-ihedder ara akka am zzman asmi d-ihedder akka Abram akked widak nniḍen. Lameɛna Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d awal-is. Yefka-yaɣ-d awal-is. Ur ilaq ara ad nteddu s wayen ara ɣ-iččaren aɛebbuḍ-nneɣ, s wayen ara ɣ-iččaren lǧib-nneɣ. Ur ilaq ara ad nṭafar ayen yellan n ddunit, xaṭerc ayen yellan n ddunit tamenzut n Sidi Ṛebbi, u tis snat, ma yella neḍfer ayagi-nni, ad aɣ-isbundel, ur nettwali ara tidet, ur nettwali ara tafat. Ḍemɛeɣ deg Sidi Ṛebbi, ass-agi daɣen, aytmaten, ay taysetmatin, tettwabarkem s imeslayen-agi-nni, ad neṭṭef deg Ṛebbi, mačči kunwi kan, akked nekki, akked waytmaten anda ma llan, ad neṭṭef deg Ṛebbi, ur neṭṭafar ara ayen yellan n ddunit. S imeslayen-agi s ara ken-ǧǧeɣ, aytmaten, a taysetmatin, mennaɣ-awen lehna d lxir n Sidi Ṛebbi ar tikkelt nniḍen. Amin.